Bienvenidos a un nuevo video acá a mi canal. Como leyeron en el título, hoy vamos a jugar una vez más a los backrooms. A esos backrooms que no tienen ningún sentido. No. Tenemos, no sé qué, descubrir entrar hasta el bosque y unas cosas así, ¿sabes? Unas cosas así que no tenían ningún sentido. ¿Puedes creer? No sé, no entiendo. Estoy con los chicos, con Yankee, Guarura, Carlitos, Iván, Oscar, Arenovich, Boom y yo. Estamos toda la ciudad y todo, pero menos Yankee. ¿Verdad? Yo me encontré un mensaje que viene mañana, ¿vale? Ok. Entonces, vamos a bajar a los vacas. ¿Están listos? Bueno, vamos. Ahí estoy, no. What the fuck? Esto es cable. ¿Cómo tiene un sentido que hay cable? Puede ser, ¿verdad? También puede ser que tenga un cable de 404, pero no creo. Es uno de los animatrónicos. ¿Se imagina que los animatrónicos? Espera. Quiero que esta meta llegue a 10.000 likes. 404 amigos de Mini para llegar a los 10.000 suscriptores. Las criaturas son como 8.000 likes. Los animatrónicos. Entonces debe ser que son amigos. Entonces también puede. ¡Boom! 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 No lo veo acá. Atrás tuyo, Fede. No te creo. Ay, no. De esa puerta del bosque. Llevamos media hora abriendo la puerta y no. O sea, te hablo por un principio. What the fuck? El bosque. El bosque. Así es el bosque. Ay, no, mira el bosque, mira el bosque. El bosque. Es el bosque. Cerró la puerta. Mi cabeza. Vámonos. Muestro el conejo. Corre. Con el hola. Llevo media hora. Es el conejo. Esperando. Llevamos como 20 minutos acá. ¿Qué? Ahora, agarra el bate. Vámonos.
What the fuck? ¿Qué video? Ya.